広島の皆さん、こんにちは。ハワイの皆さん、こんにちは。Students from Hawaii. Oh, there's Peter Greenhill. He's a professor or teacher at the Iolani School, Hawaii. Thank you for joining us. And I see Teacher Lin and Teacher Candice from Iolani. And actually, the Lin Sensei was in Nagasaki and Hiroshima in 2019. 2019年に広島と長崎に来てくださった林村丸先生も今回参加してくださっているそうなので、よろしくお願いします。先生、こんにちは。お久しぶりです。ここでいます。はい。はい。はい、チャットにもあるんですけど、多分スピーカーをミュート外すとちょっとハウリングしちゃったりするかもしれないので、チャットだったりスタンプとかリアクションで伝えてくれたらと思います。Okay, so it's already 10 a.m. in Japan, and I guess it's 3 p.m. in Hawaii. So we're going to start this online Peace Summer School 2021, connecting Hawaii, Nagasaki, and Hiroshima. 10時になったので、そしてハワイでは3時になったので、オンラインピースサマースクール2021、ハワイと長崎と広島をつなげてを始めたいと思います。まず最初に私の方からオープニングとして、これまでの歴史、このつながりと、あとは今回の意義について話したいと思います。この活動は2028年に長崎の高校生がハワイを訪問したことから始まりました。で、その後、ハワイから高校生を長崎と広島に招待したり、去年はコロナの影響でオンラインで被爆について、長崎の原爆について学んだりしてきました。で、今回は今年真珠湾から80年ということで、真珠湾攻撃の目撃者ドリンダさんをお呼びしています。また、ホセさんという方がハワイ大学の松永研究所から来ていらっしゃいます。So as for the history of this online Peace Summer School and then Peace Exchange program between Hawaii and Nagasaki, it started from 2018 when 2 students from Nagasaki visited Hawaii. And in 2018 and 19, we invited so for 4 students and 2 chaperones from Hawaii to Hiroshima and Nagasaki. And last year we had online Peace Summer School 2020 to understand the history of Nagasaki, which is about atomic bombing, inviting Hibakusha, the atomic bomb survivors. And this year we're marking the anniversary of 80th anniversary of Pearl Harbor attack. We're inviting Miss Drinda Nicholson, who was a survivor of that attack at the time. And also Mr. Jose Barzola from University of Hawaii, Manoa. And thank you for joining all. 皆さん、今日は参加してくれてありがとうございます。今日はよろしくお願いします。Okay, so I think Mr. Barzola Jose is joining us. Yes, I'm here. Oh, hi, Jose-san. Hey, how you doing? Yes, I'm Thank you so doing much for having me. good. Thank you so much for joining us. So, if you're okay, we can start. Yeah, most definitely. I have a PowerPoint just to show some pictures, and I'll try to go slow. And you let me know when I use the PowerPoint. Though I can't see everybody else, so you let me know. Okay. Feel free to interrupt. So I think the host Misaki will it has to give me access. for Right. シェアできるように、美咲さん、セッティング変えていただいていいですか？シェアスクリーンのところ。
はい。これでどうでしょう I can also not use the PowerPoint. I can just talk. I just had some visuals. I think you can now share the screen. Oh, okay. Let's see. Oh, I can. All right. Well, thank you so much for having me here today. I am going to be talking a little bit of there. So I understand there's not a lot of time to cover the wide range of topics that were mentioned there. And so I hope there's a further conversation that we can have about this as time goes on. But let me get the PowerPoint up and ready. Here we go. So Jose-san will be talking about the Matsunaga Institute and then Hawaii history and stuff. And I'm going to translate while, probably like one slide or one paragraph. Yes. So yes. please speak slowly as I'm not a pro translator. So. No worries. No worries. ホセさんが、for having me. Okay. ホセさんが松永研究所について、ハワイのことについて話してくださるので、私が逐次通訳という形で、ホセさんが少し喋ったら、私が日本語で通訳するっていうふうにしたいと思います。プロの翻訳、通訳ではないので、ちょっと止まることもあるかもしれませんが、よろしくお願いします。あと紹介し忘れてたんですが、美咲さんをはじめとして、広島、長崎から今日は大学生が6名ほどですけど、ヘルプで入ってくださっています。Okay, well, should I start? So to really start today, I can hear my voice. Yes, you can. So I want to talk about Senator Matsunaga, who we're named after, Senator Sparky Matsunaga. His family originally was from Hiroshima. He was a student here at the University of Hawaii at Manoa and graduated. And the quote on the bottom that says, "If we want peace, we must educate people to want peace," is something that Sparky Masayuki Matsunaga wrote when he was in first year of college in an English class. And so this is a quote that kind of guides him and us in everything that we do. We're an academic department here. I'll finish this slide up, but you let me know if you want to jump in and translate. So he graduated here in 1941, and shortly right afterward, later that year, as you all know, that's when Pearl Harbor happened in December of 1941. Then in February of 1942 is when Executive Order 9066 happened, which is when they anyone of Japanese descent was rounded up and put into internment camps. Because Hawaii was not a state at the time, they did allow the option of you could join the military and fight. And so Spark Matsunaga was part of the first 100 Battalion Infantry, which was an all Japanese battalion. Basically, it was all men of Japanese descent that grew up here in Hawaii, who went off to fight for the United States in Europe. And they went on to do some amazing achievements. Lots of medals were won, and it was. How about you want to translate that, and then I'll get back to the story, or let me know. Okay, let me translate for now. It's a lot of information, sorry. 松永研究所はスパーキー M 松永さんの名前を取って付けられました。松永さんはもともと広島の出身でハワイ大学の生徒さんでした。ハワイ大学の1年生の時にイングリッシュクラスを取っている時に平和教育に目覚めてっていうかそのがあって、で1941年に卒業しました。でその年の12月に真珠湾攻撃を経験しました。その次の年1942年の2月には、日系のアメリカ人が収容所に連れて行かれるという事件がありました。でその後戦争にアメリカの兵隊たちが連れて行かれるということで、ハワイはその時州ではなかったからオプショナルで選べたんですけど、松永さんをはじめとして多くの日本の
日系の人たちがこうハワイから442隊を組んでヨーロッパに派遣されて、そこでいろんなメダルを獲得しました。I can continue? Yes? Okay. When Sparky Matsunaga came back from the war, he went to Harvard, became a lawyer, practiced law for a little bit, but he realized in the late 50s when Hawaii was actually becoming a real state. And I haven't really touched a lot upon the history of Hawaii because that is a longer story that I really can't cover all today. But all I can say is that before Hawaii was part of the United States, there was a kingdom of Hawaii for many years, and it was illegally taken from them by missionaries back in the day. That's all I'll say. I can share the rest of that story at another time. But as far as Senator Matsunaga, so he ran for public service because he figured he could make more of an impact that way as Hawaii was becoming a state. And so he got into public service, eventually becoming the US Senator in Washington, D.C. for Hawaii. And while he was in D.C., he would always say, well, we have an office for justice, an office for defense, but we don't have an office or department for peace. And so it was his journey to create what is now known as the United States Institute of Peace in Washington, D.C. In 1984, you can see that photo on the bottom left. President Reagan signed the creation of Sparky's vision, and it was a bipartisan, it's a collaboration between a Democrat and a Republican, Senator Hatfield from Oregon. So the creation of the United States Institute of Peace in Washington, D.C. was in 1984. And from there, many other institutes of peace started appearing on university college campuses, including ours, because our Institute of Peace started in 1985, 86. Just want to share that legacy. You can go ahead and translate. Okay. So 松永さんが戦争から帰ってきた後は弁護士とかいろいろな仕事をしていました。で、50年代の後半からはハワイが50周目にアメリカの50周目になったのでなりました。で、ハワイの歴史はとても長いので全部は伝えきれないけれども、この50周目になるまでは多くのネイティブハワイアンたちが暮らしていて、その土地はミッショナリー、伝道師、キリスト教とかの伝道師たちによって取られてしまいました。で、松永さんの話に戻ると、彼は公衆サービス、パブリックサービスをすごくに力を入れていて、最終的にはワシントン DC の米国の議員にもなりました。で、そこではジャスティスに関係するオフィスだったり、防衛に関するオフィスだったりというところで働きました。で、1984年に、ピースデパートメントというのを作りました。で、そのデパートメントの発足をきっかけにして、多くの大学で平和の学部とか研究所ができるようになりました。ハワイ大学もその一つです。で、今ここに写っている写真の左下にはそのスパークさんとアメリカの大統領レーガンさんが握手している姿が見られます。Okay, I guess I'll continue. And the last photo in that picture is a photo from the mid 80s when Senator Matsunaga actually came to visit the beginnings or there was a celebration for the creation of the Institute of Peace here at the University of Hawaii. And so that's what that photo is, as well as right in the middle is Reverend Tanahashi. He is a reverend from Japan who actually donated a good amount of money and created a scholarship here. So every year we give out $5,000 to $7,000 to graduate students who are pursuing research in the areas of peace studies. And so there, I'm just trying to show the relationship between Japan and Hawaii has been one that has been interwoven a lot over the past century. Even though things went up and down, there has always been some amicable partnerships there.
Along with that, I wanted to let you, going back a little bit to the Nisei soldiers of World War II, recently there was a curriculum, which is basically lesson plans that were created in collaboration with various Nisei veteran organizations, not only here in Hawaii, but also in the continental US, to create lessons that teachers in high school can teach students here about the story of the veterans. This is just a little bit of a flyer that mentions, you know, about the 100 Infantry, the 442nd, the MIS, and just, it's more of an advertisement of all the great work that they've done. Presidential units like 21 Medal of Honors, over 9,000 Purple Hearts. So I just wanted to show how the Nisei veterans are still being honored today, so much that even there was a stamp through the United States that just came out a couple of months ago that actually had one of the Nisei veterans on there. So it's quite the collector item that came out. And so yeah, it's been a wonderful journey to be able to collaborate and keep the stories alive of the Nisei veterans who fought many times in World War II, partially to justify their existence, and that they were there, you know, that they wanted to help out and they were willing to work together. So I'll let you take over. I think I talked a lot right now. Okay. 先ほどのスライドの右側には、80年代の中頃のハワイ大学のお祝いしている写真がありました。その中でも高橋さんという方は日本からの学生で、今でもその高橋さんのような日本からとか世界各国からハワイ大学松永研究所に渡って、奨学金5から7000ドルをもらいながら、修士や博士の課程に進む人がいます。で、日本とハワイの関係について話すと、この過去100年の間にとても多くのことが起こって、もういいことも悪いこともありました。で、これから話すのは、日系の2世、日本からハワイに渡った人が1世で、その子どもたちの世代が2世になります。その2世軍人たちの話をしたいと思います。そこに2世に関してはカリキュラムがあって、彼らがアメリカとかハワイでうまく連帯できるように、そして、高校で教師たちが彼らの功績についてうまく教えられるように、そういったプログラムがあります。で、2世軍人たちはとても尊敬されていて、これはタイムリーな話題なんですが、2、3ヶ月前にもその軍人に関してお祝いがあったそうです。で、ベテランっていうのは退役軍人のことで、特にその日系2世のベテランたちがどういうふうに彼らの存在を肯定されてきたのかっていうことについて話したいと思います。You can speak now. Oh, thank you. Next couple slides I'll go through pretty quickly, conscientious of time, but some other connections to the legacy. We still work very closely with one of the sons of Senator Matsunaga. So we're very honored to be named after him. This is a photo of our Governor Ige. He is actually also a descendant of one of the 100 Infantry veteran, and I believe his father was also one of the veterans. So just kind of showing the connection to the community, and this is talking about our academic programs. So I'm going to get a little bit into how our relationship with Japan and the collaborative work that we've been doing over the past, well, we've been around for 35 years, but I'll talk about over the past few years. Specifically, so we have a major in peace and conflict resolution, undergrad certificate, grad certificate. Specifically though, we have this program, Hiroshima and Peace program at Hiroshima City University, which we've been for about 17 years now. So it has been a wonderful opportunity to bring our students there and them to learn what happened at the atomic bomb. I myself actually visited Nagasaki back in 2019 and had a wonderful experience just learning the history, the culture. And so really
has been truly wonderful to be able to, from there, have these online dialogues with students from Nagasaki, as well as bringing in our students here from Hawaii. This is our photo from our last graduation back in 2019. Well, last graduation we were able to do in person because of the pandemic. Right there, as you see, our keynote speaker was the governor. Right there is Matt, that is Senator Matsunaga's youngest son. And then that's just some of our students who were from Japan, from the continental US, and they're from all over basically. If you're wondering about the flag, that's the flag of Hawaii, before the overthrow, before the kingdom of Hawaii, that's the flag. Also, we've had collaboratives through Pearl Harbor. This is actually a photo for a film documentary called Sakura and Pearls, which will be coming out this October. And it was part of the documentary that's going to be coming out. The filming, we were there for part of the documentary as it was being filmed live. And as you can see, there's Everett Highland, Jimmy Lee, and then Koko Kondo and Masahiro Sasaki, survivors from the atomic bombs, and also Ibakushas, and then survivors from the attack on Pearl Harbor. And it was a fascinating experience to be there as they talked to each other and tried to find common ground. And yeah, so that documentary will be coming out on PBS here in the United States in October. I believe there is some plans to do a screening of it in Nagasaki. I believe it might be sometime in early 2022. I don't have an exact date. I can stop while you translate. I think I talked a little, and then I'll continue. はい、今のハワイの州知事のデイビッド・イゲさんはもう元軍人で、この遺産というのはとてもつながっています。で、次にハワイ大学のアカデミックプログラムについてお話しします。ここでもその平和と紛争解決だけじゃなくて、日本との関係についても学ぶことができます。で、松永インスティテュートでは広島市立大学ともつながりがあって、70年以上にも続いています。広島へのフィールドワークももちろんやっています。で、2019年にはホセさんを含め松永の研究生たちが長崎を訪れて、そこの歴史とか文化を学びました。で、ちょっとこのスライドの1個前の写真だったんですけど、いろんな人が集まっている写真で、その松永さんの息子さんだったりとか、日本からアメリカから世界各国から集まって何かのお祝いを開いたそうです。で、対面でできる最後の年だったなと回顧していました。で、下の方にあった旗はハワイの州の旗で、キングダム・オブ・ハワイ王国の時代の旗だったそうです。この写真はパールハーバーのドキュメンタリーを作っていた時の写真で、今年の10月に公開されるそうです。で、広島の被爆者の近藤ココさんや佐々木貞子さんのご親類の方の正弘さんなども出ていて、被爆者と真珠湾の生存者とのコラボレーションができているドキュメンタリーだそうです。日本でもいつかスクリーミングがあると思います。Okay, you can start now. Okay, yes. Thank you so much for your translation. So I'm just going to talk about over the past 18 months during this pandemic, we've been taking advantage of being able to do virtual programming. And with that, we've had various talk stories, which are basically opportunities to just interview and have conversations with people around the world. This one, the cultural talk story, we talk with people from different indigenous communities. And we actually had Maya Sakin back in June of 2020 from the Ainu community to share her story. She's actually, you can find all these events, the recordings on the Matsunaga YouTube channel, so you can look it up. Maya Sakin actually has a large YouTube following as well. She does a lot of videos about learning Ainu words in Japanese and English and so forth. So additionally, because last year was 75 years since the atomic bombing, we had a whole series of presentations about that, both from atomic bomb survivor, Neri Miwa, that's right here in Hawaii,
Hiroshima hibakushas as well as Nagasaki, because we also were able, I was very thankful for the opportunity to get youth to do presentations who are doing peace work both in Hiroshima and Nagasaki, and then as well as some local people here in Hawaii who are parents were survivors or hibakushas, and to share their stories as well. So so it was a truly wonderful opportunity to have dialogue and connect with people, and we'll probably start it again. Additionally, last year we had collaborated with the Nagasaki Foundation for the Promotion of Peace for the International Day of Peace last year, and so that's just some images from last year's event. And I know we're short on time, so I'll try to go pretty quick. Or I'll let you translate. How about that? And then I'll do my closing. It's alright. Okay, so 日本語でした。18ヶ月のパンデミックがあって、その中でなんか外がすごくうるさくなっちゃったんですけど、松永研究所ではトークストーリーズっていうシリーズをやっていて、世界中の人をつなげながらレクチャーをしていくっていうものをやっています。実は私も何回かそのやつに入ったことがあります。で、特に注目に値するのが関根麻也さんという方、アイヌのコミュニティでなんだろう、プロモーションとかレイジングアウェアネス的なことをやっている人なんですけど、その人にも話してもらったそうです。で、この松永研究所の YouTube チャンネルに行くと、いろんなこのトークストーリーズのアーカイブっていうのが見られます。で、去年は被爆75年ということで、被爆に関して、原爆に関してもいろんなシリーズをやったそうです。長崎とか広島の被爆者だけでなくて、平和活動をやっている若者も紹介していたそうです。あとはハワイに住んでいる被爆者と関係のある人、親戚に被爆した人がいる人などを招待してお話もしたそうです。で、2020年は長崎の平和推進協会とも交流があって、そこでもオンラインではあったけれども、いろんなお話をする機会を得られたとのことです。Okay. Oh, okay. Well, I try to always end with this portion just because I think when we talk about peace and conflict resolution, I think it's so important to do introspection or reflection. And some of the things that I always carry wherever I go is strengthening and understanding of situations, culture, and communities. And I try to do this by trying to build relationships to bridge the gap, connections, building relationships, but also consistently always trying to lean into my discomfort. So trying to do something that, is out of the ordinary, that will challenge me, because there's always great opportunities to learn when you do that. I always just love to end my presentations with this and just kind of like something for people to think about. And then the rest of this is basically just ways to contact me, and I can go through this while you're translating. And then our Matsunaga URL handles that you can follow us, contact us, and then the rest is just Q&A, but I'll let you translate. Okay, thank you so much for your presentation. Let me just shortly translate. いつも平和について話すとき、紛争解決について話すときに大事にしていることがあります。このスライドに書いてあることです。相手の背景とか文化とかそのコミュニティに対して理解をすること、理解しようとすることだそうです。あとコンフォートゾーンから出ることはとても辛いけれども、そうすることによって新たな視野を得ることもできます。でこれがチャットでもヘルプがありましたが、ホセさんや松永研究所の考える平和に対するアプローチということです。で もし何かホセさんに対してとか松永研究所に対して質問とか意見とか何か共有したいお話とかがあったらいつでもコンタクトを取ってメールして話してくださいということでした。Okay, I finished the translating. Oh, okay, wonderful. But yeah, well, thank you so much for the opportunity to speak today. And then I don't know if you want to do
Q&A right now, or you can do it later, whatever works. I'll be here. Okay, I think we can do short Q&A for like 5 minutes. Okay. So from students here, if you have any questions for Jose-san, even in English or in Japanese are fine. もし質問がある方、ホセさんに質問ある方は日本語でも英語でもいいので、何か反応してください。ないですか？事前にたくさんホセさんへの質問をいただいてたんですけど、じゃあネットの回線があまり良くないので、私が見えてないだけかもしれないですけど。So we had collected the questions for Jose-san like beforehand, before this event. So let me choose one or two. Thank you. Okay, so there's a question for you. What do you wish us to do for promoting peace? What I wish for all students or everybody in general for promoting peace is first identifying what peace means to you. Because I know that from my experience of visiting Japan and other places, there's different perspectives on peace, and not that some are right or wrong. It's just that I've heard there's no war, no nuclear bombs. I've heard social justice. I've heard relationship building. I've heard the absence of conflict. And so, yes, I would recommend figuring out what peace means to you. And I guess the only other tidbit is if you were to do some research, I would encourage you to learn about the difference between positive and negative peace. Because I also teach, and when I happen to offer that literature to my students, it brings things into a whole new perspective. And really tries to, because I really believe everybody is a peace builder, everyone's doing peace work. It's just a matter of putting it into that lens. So thank you so much for, just being here today is an honor, and I think you're doing great work too. You're in high school and already having conversations about peace. I don't think I started until sometime after college, so thank you. Okay, thank you so much. 質問は私たち高校生に対して何を願いますかっていうことだったんですけど、平和を推進するにあたって私たちにどんなことを願いますかっていうことを質問して、これは生徒の一部の方からの質問だったんですけど、まず平和とは何かっていうことを皆さん自身の中で考えてくださいということでした。ホセさん自身も日本を訪れてみて違う見方だったり価値観だったりっていうのを感じて、いろんな人の話を聞きながら自分にとっての平和っていうのは何なんだろうっていうのを熟成させていくことが大事だそうです。戦争に対してだったり社会の不正義だったり、あるいは家族との関係だったり、何が平和で何がそうでないのかっていうのをきちんと自分の中で整理をつけていくっていうことが大事だそうです。あとはホセさんは昔文学を教えていたそうなんですが、その時にポジティブな言葉を使うかネガティブな言葉を使うか、英語だと受け身受動体でやるか能動体で使うかっていうのの違いがかなり違う見方を、世界に対する見方を与えてくれるので、そのことも平和を考える上での一つのヒントになるとおっしゃっていました。Any other questions, or should we? I can. I'll wait till the end, so you let me know. Okay, so I think we can finish up for the Jose-san session. Thank you so much for Jose-san. We really appreciate your presentation. No, thank you so much. One last thing.
I'm actually adding to the chat the article on positive peace if anyone wants to. It's in English though, so I do apologize, but you don't have to do the research. So. Thank you so much. 先ほど話したポジティブな平和に対する活動というか、態度のあり方っていうのを、その記事を載せているので見てくださいということです。で、以上でホセさんのセッションを終わりたいと思います。Thank you so much. ありがとうございました。ありがとうございます。Okay, so next, thank you so much. We would like to listen to Dorinda Nicholson-san. I guess Jennifer-san can facilitate. Sure, I'll go ahead and introduce myself and introduce Dorinda, then we can go on to her story. All right. Hello, everyone. I am Jen Saganta Eza. I am the founder and executive director of Real Innovative Connections. And we are here together with Dorinda Nicholson. And our mission is really to provide lifelong experiences through partnership and education. And we are both very passionate about learning and sharing the history and inspirational stories of the Pacific. Today, we're honored to have Dorinda Nicholson, who is known as the Pearl Harbor Child. Dorinda Nicholson is the award-winning author of The Pearl Harbor Child and The Pearl Harbor Warriors, and Dorinda's passion and dedication to share experience has led her to connect with students and educators globally. For today's presentation, The Pearl Harbor Child, Dorinda will share her experience as a 6-year-old girl who witnessed the attack on Pearl Harbor. Auntie, thank you for sharing your inspirational story once again with us, and I will now turn it over to you. Well, aloha, Nagasaki. My name is Dorinda, and I am a child of Hawaii and a child of Pearl Harbor. I cannot believe it's almost 80 years, so that means I'm old. And I was 6 years old. So, I lie about how much I weigh. I can't lie about my age at all. But one question, Jen, do I need to stop for translation every so often or just keep going? Going to stop every so often for translation. So you tell me when to stop, all right? Yes. So my mother, who is Hawaiian, my father, who is Caucasian, and my baby brother and myself were living on a peninsula in the middle of Pearl Harbor. And so we had a front row seat to that morning. And it was early in the morning, about 7:30, when we're having breakfast. And we go to church at 9 o'clock. So mom's, cooking and making breakfast, and we hear airplanes going over. And so many airplanes that my father comes running into the kitchen and says, I don't understand why the Army and the Navy are practicing on this Sunday morning. They don't practice on Sundays. Okay, we can stop for translation here. Okay, thank you so much. ジェニファーさんという方はリアルイノベーションコネクティブのCEO の方で、ドリンダさんとすごく親交の深い方です。このセッションを手伝ってくださっています。でドリンダさんは、真珠湾のハワイの出身で真珠湾攻撃を目撃しました。その時は6歳でした。でそれからもう80年も経ってしまって、もうとても年を取ってしまったなというふうにおっしゃっています。ドリンダさんはパールハーバーチャイルドやパールハーバーウォーリアーズっていう本をお書きになったことでとても有名です。自分の証言だけじゃなくて平和教育についてもとても熱心に活動をされています。ハワイ人の母親とコーケージャンの父親に生まれて真珠湾の島のところで暮らしていました。でその証言のちょっと最初の方では、その日はお母さんが9時ぐらいに
どの日か忘れてしまったんですけど、お母さんが朝ごはんを作っていたというところまで証言をされていたと思います。It's okay. So we started hearing noises and felt explosions. And so my dad ran out the door and I was right behind him. We got down in the yard and then we looked up just barely above the trees and our rooftop. We could see airplanes coming over and they were quite low. And you could even see the pilots and their faces, and you could see goggles covering their eyes. And we were only a couple of blocks from where the men were and all of the ships were in the harbor. So we started seeing lots and lots of black, oily smoke going up into the sky. And we didn't understand yet what was happening. But my dad grabbed me and we went back in the house and parts of our roof caught on fire because some of the bullets were called incendiary bullets, and they're made to catch whatever they hit on fire. And we took my baby brother out of the crib and my dad put my mom and me and my baby brother in the car, and we tried to get away from the bombing. And he took us up into the mountains above Pearl Harbor where we grow sugar cane. And that's where we tried to hide. Thank you, Auntie. その朝、12月7日の朝には、まずノイズが聞こえてきて、いろんな飛行機が飛んでいるのが見えました。その時、家にいたので、庭に降りてみると、木の上でとっても低く飛んでいる飛行機が見えたそうです。で、その飛行機に乗っているパイロットのゴーグル、目をカバーしているゴーグルも見えました。で、何ブロックか先まで行くと下の方、港の方にたくさんというかとても大きな何マイルも上に上がっている黒くて油っぽい煙が見えました。で、いくつかの砲弾や火が飛び移って屋根も燃えてしまいました。で、その後急いで逃げようとなって自分の当時赤ちゃんだった弟を連れて父と母と一緒に車に乗って山の方に逃げました。で、そこにはサトウキビ畑が広がっていてその畑に隠れていました。So from where we were in the sugarcane fields, we could look down and we could see the lots and lots of fire and more black smoke. And more people came from our neighborhood trying to get away from the bombing. So my father tried the dial on the car radio to get information. And the only information we could get was the radio announcer asked for all military to get back to your bases. And then anybody who could help in the hospital, nurses, doctors, get to the hospital to treat all of the injured that were coming in. And then he said, stay in your house. And then he went off the air. And there was no more information. And early that afternoon, because this happened in the morning around 8 o'clock. So about 2 o'clock in the afternoon, again on that car radio, the governor of Hawaii came on the radio and he said,
that we had been attacked. And again, we need all the military and we need all the medical help. And that very night, we were to start with blackouts, no lights on at all. You cannot leave your house and you may not use the telephone. And you know how hard that would be for us today, but you can't call your auntie or your grandma and see if she's okay, because it was only for emergencies. So I wanted to go home, and we are now under martial law, which means not the Honolulu police or the island police, but the military are in charge. And as the sun is starting to go down, military police come into the sugarcane fields and tell us we cannot go home. It was too dangerous, that we would go to a sugar plantation that was close by, and they would provide pillows and blankets and food for us to stay. So for translation. サトウキビ畑に隠れている間、下を見るとたくさんの炎だとか、黒い煙が上がっていました。で、そうしていると近所からたくさんの人が爆弾から逃げようと、サトウキビ畑に集まってきました。車のラジオをつけると、そこで流れていたのは3つのこと。1つは水兵軍は自分たちのベース基地に戻れということ。早く戻れということと、医療の関係者たち、看護師やお医者さんたちはもう今すぐ病院に戻って負傷者を助けなさいということ。で、最後に一般市民に対してもう家から出るな、家にいろというアナウンスが流れた後にラジオがもうそれっきり途絶えてしまいました。で、その真珠湾攻撃は朝だったので、午後の早いうちにもう一度車のラジオをつけると、州のガバナーがアナウンスをしていました。私たちはハワイ州は攻撃されました。で、今、医療関係者たちが負傷者を助けていますという報告がされていました。で、その夜は停電が始まって、もうどこにも明かりがつけられない状態でした。で、電話もこの情報の関係で使えないということで、自分のおばさんとか家族に安否の確認することもできませんでした。で、ずっと家にいろと言われていたんですが、言われていました。で、マーシャルローっていうのが発動されて、ホノルルの島の警察ではなくて、アメリカの軍が指示を出すように変わりました。で、サトウキビ畑に隠れていたドリンダさんたち家族に対して軍人が、もう今日は家に帰るのは危なすぎるからここにいなさいというふうに言って、近くのプランテーションの、施設のところでフード、食品やブランケットなどをもらってその日は過ごしました。So we have been taken to a sugar plantation in their community hall. There are about maybe 200 of us from Pearl City Peninsula. And I'm often asked, well, weren't you scared? And I can't say that I was scared. This happened on a Sunday. So my mother was home from work. My father was home from work. I was home from school. My brother was home from nursery school. And so everybody that I loved the most, we were together. And so I wasn't scared, but what happened that night made me scared. We're sitting there in the dark, and all of a sudden you look over in the distance and at where Pearl Harbor would be, and
you can see that there's something going on at the harbor. You can see that bullets and guns and shooting at something. So we are thinking that this is a second attack. And that's when we're scared. And then when you get people together and they don't know the true story, then they start getting scared and start making up stories. So we started making up stories and that we were being invaded and there was another attack, and none of it was true. When the next morning came, again, you know, there's no news. And do you know, it took me 50 years to find out what happened at Pearl Harbor the night of December 7th, because no country wants to talk about friendly fire. I found out because when I've been writing my books and then I've been interviewing, I got to interview a Navy pilot who was trying to come back into Pearl Harbor that night. And if you can imagine what it's like, everyone's scared, no lights on. And when the military at Pearl Harbor heard airplanes, they thought they were the enemy. There were 6 of them, shot them all down, but one survived. And I have his story. But that's friendly fire. Sad, sad part of war. We'll stop for translation. サトウキビ畑にその日はずっと隠れていて、夜に起こったことがこの中で一番怖かったそうです。で、自分たちがこのパールハーバー真珠湾の方を見ていると何かが起こっていました。銃撃の音が聞こえて何だろうと思って見ていると兵士が何かを撃っていて、その時はその隠れていた人たちでこれが2度目の襲撃だと思って、その本当の話ではないけれどもどんどん噂が広まって侵略されているんじゃないかとか2度目の攻撃が来たんじゃないかっていうような話が広がっていました。で、住民たちは何も知らされずに過ごしてきました。で、ドリンダさんが本当のことを知るまでは実は50年もかかっていました。で、どの国の人たちもこの真珠湾攻撃について快く話してくれる人はいなくて、これくらいの時間がかかってしまったそうです。で、ドリンダさんが本を書いている途中にインタビューをして、そのハワイでそこで戦っていたパイロットに話を聞くと、その時真珠湾にやってきていた6つの飛行機を撃ち落としていたのがその12月7日の夜に起こっていたことだそうです。で、その6つの飛行機のうち1つしか生き残ることはできませんでした。その1つについて話したいと思います。There's so many sad parts of war, and friendly fire always happens. School was out until we were out about 3 months. Some went back in February, some didn't go back till March. School got made into a military hospital. Where I ended up going to high school later. The military came and took over the school. It's where President Obama went to school at Punahou, and so all of the students there just met at home on their porches. We started carrying gas masks with us everywhere that we went.
And here's a picture of me with my gas mask on my shoulder, and that's my dog. Her name is Hula Girl because she really can do the hula. And we had bomb shelters on our playgrounds at school, and the workers in downtown Honolulu, there were bomb shelters for workers. My father worked for the post office, so he would open mail, and we censored all the mail because we were afraid of terrorism. And so he could cut what he thought was too secret to send, or he could black it out. 先ほど話したフレンドリーファイヤーっていうのはとても悲しい部分、戦争のとても悲しい部分です。それからその攻撃から3ヶ月後、ドリンダさんの学校は始まりました。でも、軍がやってきて、その学校は軍の病院になってしまいました。で、時間が経った後、プナフォー高校、オバマ大統領も昔前行っていたプナフォー高校、ハワイの大使も訪問していますに通いました。で、生徒たちは皆ガスマスクをどこにでも持って行っていて、ドリンダさんが書いたパールハーバーチャイルドという本にも、その当時のドリンダさん、ガスマスクを持って写っている姿が表紙になっています。で、表紙に一緒に写っている犬は本当にフラダンスができるので、フラガールというふうに言われていました。で、当時、ドリンダさんのお父さんは郵便局で働いていました。で、郵便局でもテロの防止のために怪しい手紙は開ける権限を郵便局員が持っていたり、で会社の近くには爆撃から身を守るための防空壕、ボンブシェルターがあったというふうにあったそうです。So it's wartime, and the beaches have barbed wire all across the beaches, no lights on in the house at night. So my dad took black paint and he painted all the windows black so that you could turn on a little bit of light. So I would go in a closet and close the door and then turn on a light to try to read. You couldn't leave your house. We had a curfew, so you better get in before dark, and then you can't leave until the light comes up. Because my dad had an important job, he had an ID around his neck, and there would be military that would stop him and check his ID and check his face. That he really after dark. The military and their children away and their wife away, and many of my friends left because we were worried about food. One thing about Hawaii, we aren't going to get food on the ships, but we can grow food and we can go to the ocean. But a lot of things weren't going to be coming, so the women and children were asked to leave. And my father wanted me to leave to go to his mother in Missouri, and I didn't want to go. And so I stayed. So with the women and children leaving, they would fill these ships and go to California, let the women and children off, and then they fill the ships with soldiers, sailors, Marine, Coast Guards. And so, especially where I lived in the Pearl Harbor area, there was military everywhere.
その当時は戦争中だったので、ビーチに行くこともできず、自分の部屋でも自分の家でも電灯や窓は黒に塗る必要がありました。で、とても厳重に窓を閉めてからでないと本を読んだりできないし、もう暗くなってからは次に日が出るまで外に出てはいけないというふうに言われていました。で、ドリンダさんの父親はとても重要な役についていて、ID を首から下げて通りがかりの人、ちょっと怪しい人とかを止めるような仕事もしていました。で、ミリタリーの人たちは、ハワイに住んでいる子どもや女性を守るために疎開させるという計画を立てました。女性や子どもが船に詰められてカリフォルニアに兵士や水兵、コーストガードたちと一緒に連れていくということも起こっていました。実際にとてもハワイも食料もなく困窮していたので、多くの方がそうやって疎開を選んだそうです。で、ドリンダさんの家族もお父さん方のお母さん、自分のおばあさんがミズーリという、アメリカの本土に連れて行かれたそうです。自分はどうしてもハワイを出たくなかったので、ハワイに残っていたそうです。So the time that we're in now is, Pearl Harbor was such a horrendous event in World War II and all that came with it, with the Nazis and the concentration camps and all that are killed, and more women and children and civilians are killed in war, and events like Hiroshima and Nagasaki, and it's just such a time in history, and all of you are going through your times now. And when the COVID first started, it started reminding me a little bit of December of 1941 and World War II. People started, I don't know if it was this way in Japan, but everybody started going to the stores and all the toilet paper was gone. And that happened in Hawaii too. And after September 11th, 2011, which in a few weeks, that'll be 20 years, I remember watching the towers come down, and I had this feeling in my body that I've seen this before. And what was similar was the smoke from the two towers in New York, where, like looking at Pearl Harbor, because it was that high octane airplane fuel for Pearl Harbor and for 9/11. And then the Twin Towers have deck after deck, and the same thing with the ships in the harbor, deck after deck after deck. So they burned and burned and burned, and New York burned and burned and burned. So you get used to what you're living with. And so I'm a child of that time, with servicemen everywhere. You can't leave your house. You carry gas masks. No, you can't do any school stuff, but here you are wearing masks. And I was in a school giving a talk recently, one of my first ones, because we haven't had any. So here I am talking to the students about wearing a gas mask, and all of you and all of them are looking back at me with masks. Write your history, what you're going through now.
write it. And then I'll kind of tie up here with how I've written my time. 真珠湾攻撃という出来事はとてももう大きくて悲惨な出来事でした。第二次世界大戦の中では、真珠湾だけでなくてナチスの収容所だったり、長崎や広島で殺された人が多くいました。で、犠牲になった人の中でもダントツ多かったのが女性、子供、そして一般市民の人たちでした。それが戦争の悲しい部分です。で、今起こっているコロナのパンデミックはこの真珠湾の戦争の歴史を思い出させます。最初の頃はみんながもうパニックになって店でトイレットペーパーを買い占めたり、何か食品を溜め込んだりっていうことが起こって、それはハワイでも起こっていました。で、2001年9月11日に起こった同時多発テロ、もう20年も前になりますが、その時自分自身の目でタワーが崩れるところを見たことをよく覚えています。で、その時に思ったことがこれ前にも見たことあるということで、パールハーバーのその高く昇った黒い煙とニューヨークのツインタワーからの大きな煙がとても似ていたということで、特にこうだんだん階ごとに上から下に燃えていくところが、そのビルと船の構造がちょっと似ていて、それも似ているなと思ったんです。で、最近感じていることは、どんなに異常な事態でも人々はだんだんそれに慣れてくるということです。実際にその戦争の時は家にいることとかガスマスクを持って出かけることももう慣れっこになっていってしまったし、で今の時代もこのコロナの影響でみんなマスクをつける。でそれにみんなもう慣れてしまったで、大事にしてほしいのはWrite your history、あなたの経験した歴史を書き記していくことだそうです。ドリンダさんはその戦争のこととかガスマスクを持って歩いたことを書き記して今こうやって証言をしています。で、私たちは今コロナを経験して実際にマスクをつけてこう話を聞いたりしています。この歴史を自分たちで記していくしかありません。I'll try to talk shorter. So when I wrote my story, veterans started giving me their stories. And this is Richard Fisk, American Marine. And this is Zenji Abe, Japanese dive bomber pilot who was on the Akagi. And they met years and years and years. When you start, when Jose was talking about peace, it begins with each one of us. And it took a long time for Richard, 50 years. And then he said, I've hated for so long, I can't do that anymore. So he wanted to invite a Japanese pilot to come to Hawaii, to come to Pearl Harbor for a special ceremony. And not everybody agreed with him, but Zenji Abe did come. And they met on the USS Missouri, and there was a ceremony there. And they both became such good friends. And here's a picture of Richard, who is a bugler, and Mr. Abe in a special ceremony that they did. Mr. Abe said, Richard-san, if I give you some money, would you buy 2 red roses? One is for you,
and America. One is for me in Japan. Take the roses out to the Arizona Memorial and take your bugle and blow taps. And Richard did that in a promise to Zenji Abe. And so in ending and talking again about peace, countries have gone to war from time, beginning of time, and it's because of the love of power. What I want you to remember, the love of power is what causes the war. Turn that around. Same word, same 3 words. And I want you to use the power of love.ドリンダさんの書いている本の一つに、パールハーバーウォーリアっていうものがあります。この本は、昔アメリカの水兵だったリチャード・フィスクさんと日本の特攻兵だった安倍善治さんの、対話の過程を描いています。で、彼らはもう何年も前に会って平和について話していました。そのうちリチャードさんは50年経ってやっと善治安倍さんを真珠湾に呼んで、反対を押し切って呼んで、安倍さんも実際に来てくれました。で、2人、リチャードさんと善治さんは戦艦ミズーリで集まって特別なセレモニーを開きました。写真などは本にも載っています。で、この特別なセレモニーで安倍さんがもしリチャードさんに対して、もしあなたにお金をあげたらあなたは2本のバラを買いますかと問いかけて、1本はアメリカのために、そして2本目は日本のためにということで、2人はバラを持ってアリゾナメモリアル、戦艦が沈んでいる上の城のメモリアルの施設があるんですけど、そこで追悼をしました。で、2人は約束の儀式をして平和に向けての象徴的な存在になりました。で、いつもドリンダさんが平和について話しているときに必ずする話があるんですが、ラブ・オブ・パワーというのは、国家の権力への愛というか、権力を大事にして権力を自分が持ちたいという人たちを表す言葉、この3つの単語、ラブ・オブ・パワーの3つの単語があるんですが、この3つの言葉を入れ替えるだけ、同じ単語で入れ替えるだけで違う言葉になります。それはパワー・オブ・ラブです。Auntie, is it okay if we go into the Q&As? Okay, thank you so much, Dorinda-san, Miss Dorinda Nicholson. Your story is really touching and really it's so much, and I can't really find words to express what I felt after listening to your stories. You have experienced such a tragic experiences, and this should be taught to everyone in this world. So thank you so much. Thank you so much for sharing your stories. Thank you for that. Children all over the world that went through World War II. I did a book for National Geographic about children of the war. And one of my friends that I went to church with here married an Army boy. And so I asked her story of Tokyo during the bombings. And oh my, war, this loving power hurt my country and hurt
your country. I'm sorry, I need to talk shorter. 世界の子どもたちに向けてナショナルジオグラフィックに書いたことがあります。でその時のストーリーは友達を連れて教会に行った時にその友達の一人が東京大空襲の経験を話してくれました。でお互いがお互いの国を攻撃して私たちはお互いのやったことによって被害を受けたんだということを感じました。Okay. I visited Nagasaki quite a few years ago. I stayed in touch with Mr. Abe and I stopped in Nagasaki and then I went to visit him in Tokyo. And so I left at the World War II Museum in Nagasaki. I left about 5 or 10 of these books. So I hope they're still there. And then if you would like, I will have Jennifer send you by electronic. You may have this book. It's in English though, but not many words, mostly pictures. Thank you so much. I personally ordered your books, Pearl Harbor Child and Pearl Harbor Warrior. So I think Nagasaki students have access to those 2 books, but I will ask Jennifer to send us the electronic version. So let me translate. ドリンダさんは長崎を何年も前に訪れたことがあって、東京に住んでた安倍善治さんとの交流も続いていました。で長崎に訪れた時に多分原爆資料館だと思うんですけど、自分の書いた本を5冊から10冊寄贈したそうなので、もしよかったら読んでくださいとのことです。で、先ほどのジェニファーさんが本の電子版を持っているので送ってくれるそうです。で、私が個人的に本を2冊頼んだの、パールハーバーチャイルドとウォーリアーズの方を頼んでいるので、多分長崎の生徒は事務所からその本にアクセスできると思います。Shall we move to the Q&A session? じゃあドリンダさんありがとうございました。それでは質疑応答に移りたいと思います。何か質問がある方は英語で直接聞いてもいいし、日本語でもどうぞ。Actually, you got 3 cats here. Wanting to see you. One of them's walking away. チャットで今美咲さんが連絡してくれてるんですが、リアクションのところで挙手レイズハンドっていうボタンがあるので、そこから知らせてくれても大丈夫です。事前のフォームスにはたくさんの質問が来ていたので、ぜひ質問してくださった高校生本人からブリンダさんに質問してほしいなと思うんですけど、We had collected plenty of questions for Dorinda-san, so I would like that particular students to raise hand and ask questions for you. I gotta go to the potty. 広島の大内ゆき子さんから質問があるのでお願いします。はい、広島に住んでいる大内ゆき子です。今日は貴重なお話ありがとうございました。攻撃があった直後に
車のラジオで、日本からの攻撃を受けたということを、情報を入れたという内容があったと思うんですけど、その日本からの攻撃っていうことを知ったときに、日本に対してどういう感情を抱いたかっていうのを教えていただきたいです。Okay, thank you so much, Yukiko, for the question. So she was asking, what was your impression towards Japan when you heard that Japan had attacked the Pearl Harbor when you were listening to the radio on the car? Because of my age, I was not aware of I think if I'd been older, maybe I would have been more aware of what was going on. And also Hawaii is so different from other parts of the US in that you have neighbors that are Japanese, and it was kind of in a way a confusing time, and we certainly separated Japan from Japanese in Hawaii. I can't really answer specifically my childhood feelings in terms of Japan. And I'm talking too long, I'm sorry. It's okay. Let me translate for Yukiko. And shorten it if you need to, please. Okay, okay. その時はちょっと年が小さかったのでよくわからなかったんですけど、ハワイはやっぱり日本人の人が多くて、近所の人も日本人の人がいたので、日本人とハワイの人ってすぐ分けられてしまったことがとても困惑だった。よく起こっていることが分からなかったので、なんでこうやって分けられてしまうんだろうということが疑問だった。で、日本に対してのその時のなんかスペシフィックな気持ちについてはちょっとよくわからないそうです。大丈夫ですか？はい、ありがとうございます。Thank you so much. Okay, thank you so much for the question. Any other? Maybe from Nagasaki? ゆうかさん、さやさんとりなこさんが手を挙げてくれますね。ゆうかさんから先に行きましょうか。お願いします。はい、長崎に住んでいる大熊優香です。本日は貴重なお話ありがとうございました。私たちがこれから被害者にも加害者にもならないために、どのような行動だったりとか、どんなことをこれからの世代に伝えていくことが必要だと思います。思われますか？教えていただきたいです。Okay, let me translate the Yuka's questions. So she's doing peace activities in Nagasaki for long, and she's asking that in order not to be attacked or in order not to be the persecutor of the war, so like what do you think that we can do? I don't think I understand the question. Jen, can you help me with that question? Can you repeat that again? So like there's a particular two words in Japanese
that explains the attacker and the attackee in the war. Like one part is that who uses the bomb who invade the country, and the other one is the one who are invaded by the other country. So at that time, US and Japan were fighting each other. And we were both survived the war because we had the experience of Pearl Harbor and then the experience of the atomic bomb. So in order not to repeat that experience, what do you think we can do? I'm thinking the question is, how do we prevent these tragedies from reoccurring? Mm-hmm. Oh my gosh. Oh my gosh. Well, again, it all boils down to power. Countries, you know, at that time, Hitler in Germany was taking over Poland, and he was taking over Czechoslovakia, and Japan was moving in to Manchuria, and then in Korea. England was going around the world, and they were taking India and parts of China. These countries just kind of go and look around and say, I like your country. I think I'll just take it. It all, and translator, I make it, you can make it really short. Basically, it's wanting power over everyone else. And it's always the greed and taking really what's not yours. これはパワー、権力の問題であると言えます。当時の国家、特にドイツのヒトラーはポーランドやチェコスロバキアを取り、日本は満州や韓国を取り、イギリスはインドや中国を植民地にしました。で、彼らの論理っていうのは他の国を見て、僕たち君の国が好きだからもらうよっていうふうにしてどんどん拡大していきました。このような権力を奪い取るようなことに執着する心だったりとか、他の人のものを取ってしまうような行為っていうのが戦争の時に起こるロジックだと考えています。Okay, let me move on to next questions. 次はりなこさんお願いします。りなこ坂田さん。I'm Nayanako Sakata from Nagasaki. Thank you for sharing us your experience of attack on Pearl Harbor. I have a question. What do you think about atomic bombing in Nagasaki and Hiroshima? May I hear the question again? I heard the thank you, and then I need to hear the question again. What do you think about atomic bombing on Japan? I'm sorry, I don't understand the question. She's asking what you think about the atomic bombing in Hiroshima and Nagasaki. Oh, what do I think about those two events? Oh gosh. Oh, it's, you know, even the bombing of Tokyo that happened before Nagasaki and Hiroshima, 80,000
died in those Tokyo bombings. I don't know how, like our president or your president, I don't know how they make those decisions. It just makes me so sad because those are innocent older people and women and children. It's so sad. Maybe that was, I think America thought that was the only way to end the war, but oh, how sad. Personally, it just makes me very, very sad. Thank you so much for the answer. Since we're kind of running out of time, we'd like to ask one more questions from Hawaii. Tianchen. Yeah. So hi, Auntie. Thank you so much for your really inspiring question, like your story. And your story is really inspiring and meaningful for me. And I really want to thank you for the suggestion that you give to our generation, which is to write down our current history and also use the power of love. And this is really thankful. And also my question is, so I want to know what you wish our generation to do for peace promoting. Use the power of love. It always works. And aloha to you all. You know, aloha means love. So use love in all that you do and for yourself too. Mahalo for having me. Thank you so much. Mahalo, Dorinda-san, for sharing your story. パワーオブラブを使ってくださいということですね。ハワイでは愛のことをアロハという言葉で表現するそうです。そのアロハの心を自分にも自分自身にも他の人にも使って平和を広げていってくださいということでした。Thank you so much, Dorinda-san, for your inspiring story. ありがとうございました。ありがとう。ありがとうございます。Good night. Thank you so much. Okay, so shall we pass to the Misaki-san for the next session? はい、翻訳だけ今井さんお願いしてもいいですか？英語の。はい、ドリンダさんありがとうございました。ジェニファーさんもありがとうございました。はい、では次ディスカッションに移っていきます。すいません。ちょっと待ってください。グループディスカッション。So the next session is the students' discussion. We're going to talk about what we felt and thought while listening to the Jose-san's presentation and Dorinda-san's testimony. And we're going to be distributed into different groups. So we have 5 groups so far. And I think some students from Hawaii and Hong Kong are not included beforehand. So we'll let you know after. はい、そうですね。まず、はい、ディスカッションです。やることは、まずどんなことを感じたかをシェアしようっていうのと、ミッションステートメントを作ろうということで、まず、share what impressed you the most。どんなことが残ったかを一人ずつシェアしようところで、必ず一人以上は、
発言しましょう。で、聞き手は質問したり、反応したりしてください。Make sure each person say at least one word and listeners are encouraged to respond and ask questions. で、その後に、私たちの使命と行動の宣言文というものを作ってみましょう。Create mission and action statement。で、その際に、注意してほしいのが、何ができるのかを明確にするために動詞動詞、行為動詞を使ってみようというところで、よく何とかが求められるとかいう言い方がすると思うんですけど、そういう受動体ではなくって自分たちができるアクション、アクティブな動詞を使って何とかに署名するとか何とかに参加するっていう形でステートメントを作ってみましょう。Let's use active action verb to focus on what we can do. Not good example to be required or to consider. And so please use to sign or participate something and to focus on what we can do. はい、ちょっと英語自信ないんですけど、こんな感じで考えています。グループはこういう感じになっています。で、今、ブレイクアウトルームが、5部屋開いているので、皆さんそれぞれ各自で入室してください。ちょっと一旦停止します。で、グループ確認したかね。待ってくださいね。分かってる分はみんな各自グループ入ってもらって、はい、今日入ってきた子たちもいるので、その子たちは残ってこちらで振り分けるようにしたいですね。はい、でちょっともう一個すいません、案内で、グループごとのこういうスライドがあるので、それぞれチームに1人いるファシリテーターに URL を渡すので、皆さん自分のグループのスライドに入ってください。で、皆さんで相談してオンラインホワイトボードツールとかスライドを増やしたりして活発に議論できるように工夫してみてください。で、これはミロっていうアプリの例なんですけど、これが皆さん使えるようにチャットにコピーを貼るので、ぜひ使ってみてください。わかんないことがあったら教えてください。で、ここに皆さんの宣言を記入してもらって、その後簡単に発表してもらいます。それでは皆さん各自分かれていてください。Thank you so much, Misaki-san, for explaining. 日本の学生の方は分かれてください。And if you know your group numbers, please join by yourself to the assigned groups. And if you don't have the group numbers yet, you can stay here and I'll assign you guys to the groups. And Jose-san and Jennifer-san, could you please stay here for a while as I want to greet you? Here. So, Darren Chen, hi. Could you please go to the second group, group 2? Okay, thank you. And then Jake.
from Hawaii, could you please go to group 4 to Nozomi's facilitating and Nikki is from Hawaii. Thank you. And Chancheng, you're going to be in group 2. And Yuria? Yeah, but sorry, can you put me in group 2? I don't know how to join it. Okay, Misaki-san, could you Chancheng をグループ2に入れてください。はい、わかりました。お願いします。And Yuria from Hawaii, could you please go to group 5? I think there's Caitlin there already. 橋本さんわかる？あ、大沢くんがお願いします。So I think everyone's going back to breakout rooms. 一番早く戻ってきたのが多分グループ5だと思うので、グループ5の皆さん最初に準備してもらっていてもいいですか？共有は私がしようと思いますので、指示があったら教えてください。グループ5、5、4、5。これですね。どうしましょう？発表始めたらあまり良くないか。ブレイクアウトルーム。ゆまりちゃん。はい。ブレイクアウトルームを閉じたいんだけど、どうやったら閉じれるんでしょうか？ちょっと待ってください。ブレイクアウトルーム。ロールルームスがありました。閉じても大丈夫ですか？お願いします。多分ホストがいまりちゃんに戻ってしまっているので、お願いします。1分後に全部閉鎖されるとのことです。早く頼めばよかったです。ごめんなさい。1分かかっちゃう。です。じゃあ、グループ5の次にグループ3が早かったと思うので、3の皆さんにお願いしたいんですが、発表はスライドで大丈夫ですか？でも通訳するって言ってたよね。これじゃない。グループ3の人、どうですか？スライドで大丈夫ですか？スライドで大丈夫っていうのは、スライドだけ見せるってことですか？このスライドで大丈夫ですか？なんか終わってないところはミロを使うっていう話もあったので。多分大丈夫だと思うんですけど。わかりました。じゃあ皆さん戻ってきたと思うので、発表を始めてもらいたいと思います。戻ってますよね。はい。じゃあ、グループ5の皆さん、お願いします。One of our mission statements was that we thought about how like a lot of times when these things happen, a lot of people's stories get lost to time or forgotten. So one of the things we want to do is listen to other people's stories and like record them so that they become a part of history instead of being forgotten. So, 次に、私たちこの自分の話を記憶に残しておくのも大切だけど、他の経験者にインタビューした話を歴史の一部として残しますについては、私たちが自分が考えている平和の思いをもちろん自分たちで伝えていくことも大切だけれど、他にも実際に経験された方にインタビューをした話を自分たちが歴史の一部として伝えていくことも大切だと考えました。あと
今回のイベントを通して真実を知ることができたから、今回のイベントのように、時間をとって本当に何が起きたかを学びますと、このようなことを学ぶ機会を増やしていろんな観点から学んだことを広めていきますというのがありました。こういう機会がある、こういう機会を通して私たち自身が真実を知っていくってことが大事で、それを未来に伝えていくってことが平和につながり私たちの使命になると考えています。グループ5からは以上になります。はい、ありがとうございました。はい。じゃあ次、グループ3にお願いしたいと思います。そうですね、発表者以外の方はミュートでぜひお願いします。ハウリングをしてしまうかと思いますので、ちょっと待ってくださいね。はい。日本語と英語のミックスで喋るので、あとスライドが日本語だけなので、あと必要であれば、僕は私の方からしますので、よろしくお願いします。はい。あまり、ちょっと実はもう終了時間は過ぎてしまっていて、時間がないので、そこまでたくさんはお時間使っていただけないと思いますので、簡潔で大丈夫です。日本語だけでもいいかなと、個人的には思います。お願いします。はい、OK. We will get out of the comfort zone and practically have a talk with people from different cultures, so we can deeply understand each other. That's all. As after the bombing, there were a lot of people going against the Japanese community, and that was caused mainly by like lack of communication. And most people thought that all Japanese people were spies. We think that it's important to keep a good level of communication and understanding. In order to think what we can do to remember and what we need to leave behind for the future. And first, we must learn about the past, and we want to supply opportunities to learn about it. 次行った方がいいですか？はい、すみません。ちょっと、英語でとりあえず書いたんですけど、ちょっと怪しいので、日本語も英語もどちらも言います。We begin to yourself in order that you understand others. Therefore, we think about good point and accept our bad point. 私たちは自分自身を愛し始めます。ごめんなさい。私たちは他人を理解するために、まず自分自身を愛し始めます。そのために自分のいいところを考えて、そして自分の悪いところは受け入れることを始めていきます。以上です。はい、ありがとうございました。すごい素晴らしい発表でよかったと思います。次、グループ、4っていけますか？ 4 の皆さんいかがでしょうか？はい。お願いします。はい。私たちは世界中に住む友人とつながり、交流をし、その人々について知り、理解しようと努力を惜しまず、悲惨な歴史を二度と繰り返さないために常に学んでいきます。そして記録を残し、自分の言葉で伝承していきます。月に草を感じる若者に関心を持ってもらえるようなたくさんの共同のきっかけを共有します。自分にとって何が平和で何が平和でないかを整理し、経験をしていく過程で平和感を発展、成長させていきます。以上です。はい、ありがとうございます。
素晴らしいです。このグループもすごい私の胸に響いています。はい。では、グループ1いきましょうか。どうですか ?1 の皆さん。はい。はい。それぞれで考えたので、それを私が代読しようと思います。はい。We thought about this opinion by each other, so I will try to read instead of group one members. We can share the story of Miss Dorinda to our friends and families. 今日聞いたお話を共有していきたいです。I want to see the good points of people. 人々の内面的な良さにも目を向けていけるようになりたいです。I want to have kindness with each other and recognize the difference. 優しさを持ち、お互いの違いを認識していきたいです。We must learn about the wars of the past and think about how to achieve a peaceful world in the future. 過去の戦争の事実を学び、将来の世界平和のために考えていきたい。I want to start by taking care of the people around me. 自分自身の周りの人たちにも目を向けることから始めていきたい。以上です。はい、ありがとうございます。それぞれで考えてこんなに多様な意見が出てくるのが本当素晴らしいと思います。ありがとうございました。じゃあ次、グループ2の皆さんどうですか？ちょっとまだ動いてるみたいですが、これがおそらく最後の発表ですよね。はい。では、ちょっとまだ。グループ2の皆さん、自分が書いた文章をそれぞれ順番に読んでほしいと思います。はい。お願いします。じゃあ一番上の文章を書いてくれた人、お願いします。今回の交流を通して歴史を忘れないことの大切さ、そしてハワイでも様々な平和学習が行われているということを学びました。これから私たちにできることとして、まずは署名活動を続けること、また様々な国の人々と交流し、多角的な視野を身につけたいと思います。平和学習を全国、世界へと広げていくことが大切だと思います。愛の力を使って平和な世界の実現を目指します。積極的に自分たちからこういう講話を聞くような活動に参加し、自分たちが伝える側に立って伝えることを最終目標にするつもりで学習し、自分たちの言葉で書き記していきます。じゃあここの受動的な学習だけでなくっていうのもお願いします。私は今私たちは受動的に学習することがとても多いと思うので、これから能動的に動いていくことを大切にしていきたいと思います。ドリンダさんの言葉にもあったように、Write Your History という言葉を大切に学習していきたいと考えています。ありがとうございます。じゃあ最後この左下の部分を書いてくださった方お願いしていいですか？私はミロに書いてあったことをまとめただけなので訳させていただきます。省略ってことですか？じゃあちょっと私が代わりに読んじゃうと、異文化交流と講話をする側に立つ、発信するっていうことですかね。あとは愛の力を信じるっていうことで、私たちの過去を記憶していくことと、
愛の力を使うことが大切だということで、はい、とても大事なことだと思います。ありがとうございます。はい、では発表は以上になります。5グループの方、皆さん本当に短い時間だったんですが、しっかりと議論していただいて、私でも忘れかけていたようなことをたくさん思い起こさせてくださいました。ありがとうございました。はい。では、そうですね。これで、最後、プレゼンテーションが終わったので、クロージングということで、いかがでしょう。伊まりさん。はい。最後、コメントをお願いします。はい、皆さん、今日はお疲れ様でした。ドリンダさんの発表、ホセさんのレクチャーから始まって、ご証言を聞いて、で聞いたことをシェアして、じゃあ自分たちの行動を見つめ直していこう、どんなことができるかなっていうことを考えていける、すごくいい機会になったんじゃないかなと思います。で、私自身すごく感動していて、証言ももちろん重く受け止めて、この記録というか記述を残していかないといけないなって思っていたんですけど、皆さんの発表もう本当短時間だったのにすごくこう煮詰めて考えられているなと思って、改めて高校生すごいなと思いました。これから高校生平和大使とか署名活動のこのネットワークを広げていって、でもっとこう緊密なものにしていきたいなと思います。ハワイも含めてですね。はい。And thank you for joining this event. I'm so impressed by your actions, by your words after listening to your presentations, reflecting on Dorinda-san and Jose-san's lectures and testimonies. And I hope to strengthen our network of peace between Nagasaki, Hiroshima, and Hawaii for further collaborations. Thank you so much all. はい。今日皆さんに作っていただいた宣言文は、一つのポスターのような形でまとめて、改めて振り返れるようなシェアしたいと思います。ドリンダさんの言葉から形に残すことを学んだので、実行してみようと思います。はい。それでは、その他何か、いいコメントある方がいらっしゃったらと思いますが、もう時間も時間なので、一度クロージングとさせていただきたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様です。Thank you, everyone. お疲れ様です。はい。多分大丈夫です。取れたと思います。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、以上で終わりですかね。はい、クロージングで。本当にすみません。ファシリテーションがちょっとグダグダになってしまったんですけど。いえいえ、突然ですよ。はい、風山さん、ご苦労さんでした。ありがとうございます。はい、ぜひ質問とかあったら LINE でいつでも連絡をください。質問じゃなくてもお気軽にどうぞどうぞ。ホセさんやドリンダさんもメールでいつでも対応しますとのことだったので、何かあったら私にまずは連絡してください。竹山さんでも大丈夫です。はい。はい。終わり。ありがとうございました。ありがとうございました。